უკარა ვილასო წაღბე ჩედავჩი ბეჟარაბ ანკოგი ქვინი ჰადურუნ ჰალილათ გუნსადახ ოდორ ჭოლაგო რაჰდო ხან ჩიასულ იშლარაბილა შივდაჰუ გო აბუნუ ხალჰაბილან ავყიზან ყვატიე იტარაჰილა ყვატივნუ წილკალტა ეხეთუნ ჭარავ ჰარდოხან უგინ ჰაშბისარაბილა წინგი ჰავუ ჰარდოხან დიდა ჰალარინ ლაჰლიზავე აბუნუ კაშარავილა როსასულ ბუიურუ ხუტუბაზე ჰავუნ ჰალკი ჰარდოხან ახვიტარავილა ვაყარავ ჰარდოხან ლაჴეგივიტუნ ჰაზბეჟარავ ანკო კუტარავილა ბათუმ ბაჰანაია თესასახადუბ ჰასულ ბოწიგინ მალ ჩურარაბილა მისკინ ხიალდექუნ ჩარახვანილა ხადურ ხადიგინ ჰაურატაშანილა ჰანჟი ჰარდოხანში ჰავუნ გორონი ჰასეე ყატბაზე ბაკხოტიჭილა ხალყალდა ცევესან ყვატა ხვადიზე ჰავ მისკინა მუსლუნ როსუთანილა როსუ ბახუნ ყვატიუ ყვაჭაგი ტილგიუნ ტობან ჰარდოხანში ჰასაბუნილა ჰადი ხვადულაგუნ სოსორდოიათ ჰავ სოჩიასულ კალტა ეხეთანილა აჰლობაი თალდეხუნ სადაყა ჰარუნ ჰარდოხან უგევსი ჰაზაბუნილა ბეჟარაბ ანკოგუნ ტუდგი ცებეშუნ სოროსლადი როყორუ კარალილა ყვატივსას რაიდალ როსას ლადუდე ტოჩიში ვანბიხე აბურავილა ამროტუბაი ზაბუნ ყვატიგი იაქონ ჰარდოხან უგინ ჰაშბისარავილა ჰავ ანკო გიბოსუნ დოსიტლეილან როსას ხადუგი ჰაიტარაილა ჰარდოხან ასუხე ჰევ ანკო გიტლონ ოდილა გოროყო იაჭარაილა როსას მონ ოდილე შაი აბუნილა ჰადინ გოი კანინ ჰაიკაშანილა ჰადინ გო ოდულე ადათე ჭილან ილადი სე აბუნ როს ჭარავილა როყასრი ხიალდე იშკოლა ბუკუნ ვიხარავ ჰიკმათა ჰაშბისარავილა ჰადავ ჰარდო ხანდირი ცევე უკარავ როს ვათანილან ჰაი ყვარიშანილა ყვარი ხაყადიაშე ილაჰი ყიდალ ილადი ჩუნგი ჰას ჯავავწუნილა ჰადავ ჩიგი დუნგი ყასენი თადინ ბეჟარავ ანკოგუნ ტუტკი სებეშუნ ქვანაზე ხინაგო რაჰდა იშრაჰუნ თუ საადინ დოსკი ყვატი იტანა ყვატივ ეხეთარავ ჰარდოხან უგინ ჰადასე გიდიცა ბაიან ჰაბუნა ჰარდოხან გოშივან ლაჰლიზავეიან რაჰმო ჰეჭევ ქალამ დოსკი ჰაბუნა ჰედინ ჰარდოხან გიშივ გოტლე ჭოგო ჭოვოგო ტადუსუნ ნაჴევი ტანა ნაჴანიჟ რატაშუნ დუნდუ ჴექანა დოსულ ქარავ ყისმალ ყასევი ხანა რესბუგე უბეჩედავ ჩიგი დოუკუნ კალტადო ათიდალ თამაშა გოქუნ დოსთარა გიბუჰუნ ოდიზე ბაჭუნ მაოდირი ბერასა ქვეჭინ აბუნა ჭუჟუიას ჰევ ყისა ბიცუნ ბაჴინდალ წინგი ჰევ კოშარავ ჰასკი ბიცანა ნოჟოსა ჭოვოგო ნაჴევი ტარავ ჰარდოხან დუნუგინ რაჰუნ აბუნა ჰანჟე მუჸმინზაბი ხალჰაბუნ ბიხე ხალიყას ჰაბურავ ჰავ ადლო ჲასულ ჰარდოხან ჭოვოგო ნაჴევი ტიდალ დოსთა ბიხუნ ბუგე ბარქათე ჭოში